Lḥala n ssrabes n baylek neɣ les services publics d yiwet n temsalt i d-ittuɣalen deg umeslay n mkul ass, mkul dqiqa ɣer yimdanen merra, ɣer lɣaci. Ayagi ittuɣal-d imi icudd ɣer tudert n kul yiwen u s waṭas. Amdan ur yezmir ara ad ifru tiyufa-ines mebla lekwaɣeḍ. Meɛna lekwaɣeḍ atnad ɣur ddewla neɣ ɣur ssrabes n baylek, les services publics. Akken ad nefhem lḥala n ssrabes n baylek, nesteqsa-yawen-id yiwen gar wid iqeddcen yid-sen, neɣ iqeddcen d ssrabes n baylek, s yisem-is d Llusi, di temdint n Tizi Uzzu, wagi d Maître Belqasmi, ad s-id-nsel. Ad nesteqsi tikkelt-akini Maître Belqasmi Nurdin ɣef yiwet n temsalt icudden ɣer ssrabes n baylek. Akken teẓriḍ a Maître Belqasmi, aṭas n leḥwayeǧ i d-yennulfan tura, passeport biométrique, atan diɣen la carte d'identité biométrique, les actes de naissance sehlen ad ttwakksen deg winnat, mais menɣir ayakini, amek i tettwaliḍ keččini ssrabes n baylek? La, d ayen i ɣ-yeɛnan kamel, ssrabes-agi ttwaxelqen-d f lḥaqiqa bac ad xedmen le citoyen. Ddula neɣ Lezzayer, yeɛni, ṣṣaraḥa, yeɛni, c'est que tweffer akk limkaniyat, yeɛni, lwasail. Lwasail akk, ayen akk iwulmen, texdem-it-id. Surtout, yeɛni, mačči bac akken ad nadder ismawen, yeɛni, mais ad nadder quand même Belɛiz asmi d-yewweḍ ɣer le ministère de l'Intérieur, soit même asmi yella di le ministère de la Justice, le domaine akk la bureaucratie, yesya ad tt-ikkes. Yesya ad tt-ikkes, ikkes-itt déjà les casiers judiciaires akk les certificats de nationalité, txedmeḍ anda k-yehwa, di tribunal k-yehwan, même kečč truḥeḍ di Tizi Uzzu, ad tt-id-txedmeḍ di Tamenrast. Zik-nni, c'est une catastrophe. Ilaq ad d-truḥeḍ di Tamenrast alamma d Tizi Uzzu neɣ alamma d Iɛeẓẓugen bac ad tt-id-txedmeḍ. Les extraits de naissance daɣen, aṭas i yecfan akk yemdanen, neɛya nxeddem, am deg la mairie. 4 n ṣṣbeḥ, yerna ilaq ad tesɛuḍ lmeɛrifa, et cetera, bac ad txedmeḍ le 12, le 12, le 12, meɛruf 12, yeɛni, 12, ur ẓriɣ d'ailleurs acuɣer as-fkan nombre 12. As-fkan 1, as-fkan 2, fkan-as 12. 12 swayeɛ. Yemken, 12 heures sur 12. 12, 12, dur, difficile. Umbeɛd, xedmen-aɣ-id passeport biométrique. Tura atan ssawḍen carte d'identité biométrique, lḥemdullah. Atan waqila tteddun ar le permis biométrique. Waqila nnan-ak même ad tuɣal c'est une carte kan ara tesɛuḍ. Deg-s le permis, passeport, deg-s kullec. Kul leḥwayeǧ daxel-is, même le compte bancaire-inek, même kullec akk, tous les données ad tesɛuḍ daxel, c'est une puce ad tt-tesɛuḍ. Mačči d ayagi i bɣiɣ ad hedreɣ fell-as. Bɣiɣ ad hedreɣ ɣef ccɛeb, yeɛni, ɣef ccɛeb, bac akken ad naf ahat, ur neẓri ara acuɣer, ɛla kulli ḥal. Nekkni ccɛeb-nneɣ yettwaxdem spécial. Kra n wanda ara tdiplasiḍ, n'importe quel service iɣer ara truḥeḍ, la première des choses ara iqelleb, mačči ad iqelleb ad ixdem ccɣel-is, surtout que llant les règles. Llant les règles. Qal extrait de naissance, ad txedmeḍ la chaîne, ad txedmeḍ l'extrait de naissance-nni le plus normalement du monde. La première des choses ara iqelleb, ad iqelleb lmeɛrifa daxel service. Bac ad yesɛeddi iman-is. Bac ad yeḥreq les règles. Bac ad yeḥreq les règles. Ad yeḥreq la règle. Ad nuɣal les règles-nni fi d-nehder abrid-nni iɛeddan. Donc, acuɣer ccɛeb-nneɣ msakit, mi ara yetteddu, même ad iruḥ, par exemple, ar l'hôpital, ad iruḥ ar la justice, ad iruḥ ar lbaladiya, ad iruḥ d lḥeqq-is, convoquin-t-id. Ad t-id-convoquin n'importe où, bac ad s-d-fken idrimen, ahat. Première des choses ay iqelleb, ad iqelleb lmeɛrifa. Fi lḥaqiqa, zik-nni, nenwa, yeɛni, mi ara nettxemmim, ad s-nini, balak ur sɛin ara confiance di les services publics-agi. Mais c'est avéré, xaṭer mačči d confiance, xaṭer mbeɛd d lɛibad am nekkni i ixeddmen daxel, c'est-à-dire d lɣaci am nekkni i yellan daxel, kul yiwen di ccɣel-ines. Icba-yi-d Rebbi, parce que lɣaci-nneɣ nekkni toujours ttɣawalen, ḥemmlen la facilité. D'ailleurs, wagi c'est un sujet, nehder fell-as, la facilité plus tard. ad naf belli ccɛeb-nneɣ n Lezzayer iḥemmel dans tous les domaines la facilité. Iḥemmel ad yili facile. Donc ilaq ma yaweḍ, ilaq ad yaf ccɣel-nni-ines yettwaxdem sur place. Akken i as-yeqqar, tout de suite. Ulac dinna. Akken s-yenna winna, ɛzizit merra, d imezwura merra. D imezwura merra. Ilaq ad ɛeddin merra d imezwura. Umbeɛd yella ccɣel nniḍen daɣen, ilaq ad nehder fell-as di les services publics, c'est que lɣaci, tura ad nehder mačči ɣef lɣaci, ɣef wid ixeddmen dinna i les services publics, ad tafeḍ ur ttaken ara lqima i les citoyens. Ur ttaken ara lqima i lxedma-nni-nsen. Xeddmen-tt parce que terra-ten tmara. La majorité, yeɛni, mačči akkit ɛla kulli ḥal, même la majorité, ad tafeḍ, nekk i cfiɣ, kecmeɣ ɣer yiwet l'administration ad nexdem kra n lekwaɣeḍ, mbeɛd nettraǧu deg lgici-nni, nettraǧu, netta llan sin les guichets, yiwen ixeddem, wayeḍ ulac, win i yelli akken ulac. Llan sin zdat-i akkagi. Mbeɛd nniɣ-as i winna à côté i ixeddmen akken, nniɣ-as: "A monsieur, yeɛni, est-ce que ssiyed-agi ad d-yas neɣ xaṭi?" Yenna-d: "Atan dihin." Iwehha-yi-d akka yiwen n ssiyed dihinna, itess lqahwa. Itess lqahwa, yettkeyyif. Berra akkagi. Mbeɛd ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as: "A monsieur," nniɣ-as, "ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad nexdem?" "Ah, subḥan Llah lɛaḍim, ur ntess ara ula d lqahwa, d 10. Ur ntess ara ula d lqahwa. Twalam a lmumnin, twalam a lɛibad, ula d lqahwa ur tt-ntess ara." Ad yeǧǧ lxedma-s. Netta ur yeẓri ara belli c'est un service public. Ur yesɛi ara le droit ad isew lqahwa ɣef 10. Yeswa-tt-id ɣef 8 d ccɣel-is, mais bac ad isew ɣef 10, non. Sɛan, nekk ẓriɣ di Marikan, ruḥeɣ ɣer New York, ẓriɣ dans des établissements akkagi, ad iṣub, sɛan une pause café, s-qqaren pause café, d'un quart d'heure, ad d-ffɣen ɣer berra ad keyfen, xaṭer daxel c'est interdit ad keyfen. Donc widak-agi ixeddmen deffir lgici, ad tafeḍ, tẓiḍ amek la bureaucratie-nneɣ nekni, amek d taɛeggunt. D taɛeggunt ɛinani i tt-nxeddem, mačči s tuffra. Xas i tmura nniḍen xeddmen-tt, mais xeddmen-tt s tuffra. Mais nekni ɛinani, ad d-yawi lekwaɣeḍ, ad ixeddem di lekwaɣeḍ, par exemple, ad yesɛeddi ameddakel-is, akka zdat-k, yerna ur s-d-uqiɛ, ur yelli, ur teṣleḥ ara, ur yettneḥcam, ur yugad Rebbi, ur rien du tout. Kečči iḥqer-ik, kečči ulac, tu existes pas de l'image, ulac-ik. Telliḍ kan mi ara d-iṭṭef akken lekwaɣeḍ-inek ad ak-ten-id-ixdem. Mais winna, tu peux attendre, yeɛni, hein, voilà. Et j'espère ahat, avec tura le système akk i d-yettasen di ddula, yeɛni, bɣan ad kksen quand même la bureaucratie, yeɛni. Avec l'informatisation, akkin, netta ma ur rebban ara lɣaci, xdem ayen k-iɛeǧben, awi-d akk, ẓriɣ, ruḥ ɣer la banque centrale. La banque centrale qui est censée régulateur de la monnaie, régulateur des transactions akk financières. Ur qebblen ara ccak. Ilaq d liquide ara sen-tawiḍ. Ilaq kečči tura, fhem, ma yella le chèque, ur tesɛi ara confiance deg-s la banque centrale. Donc elle ne peut pas garantir son chèque. Amek i tebɣiḍ le citoyen ad iqbel ccak, neɣ amek i tebɣiḍ les transactions ad ḍrunt, neɣ amek i tebɣiḍ, wigi nehder-d yeɛni ɣef les services publics en général. Ad d-tafeḍ umbeɛd ula di lǧameɛ, ula di leǧwameɛ, ad d-tafeḍ yettili maḥyaf deg-sen, bla ma nekcem ɛni i lecɣal, ad tafeḍ netta, yiwen ad s-ɣren lfatiḥa à gauche, wayeḍ ad s-ɣren lfatiḥa à droite. Yiwen ad ẓẓallen fell-as d'une manière, wayeḍ ad ẓẓallen d'une manière. Yeɛni, ula ur nettagad Rebbi. C'est-à-dire, nessaweḍ, yessaweḍ ɣer lweqt, le service public, il n'est pas devenu public. C'est un service, c'est vrai, mais pas public. Privatisé. Privatisé. D ayen yuɣal d win ixeddmen kan deg-s qui bénéficie, i netta, i leḥbab-is, wa ma yetbeɛ wa. Mais j'espère ahat ad naweḍ kra n nhar, kra n wass, ad uɣalent les règles, ad nelḥu comme tmura, axaṭer wagi d système français, yeɛni. Yeɛni, lḥaqiqa, ayen yeɛnan, par exemple, la corruption, tijɛal, ayen akk. Balak la bureaucratie-akini, ma ulac-itt la bureaucratie, ur ttilint ara tejɛal, neɣ xaṭi? Ad k-d-iniɣ tura, actuellement, yeɛni, icebba-yi-d Rebbi, wagi d ṛṛay-iw kan, ça n'engage que moi-même. La corruption tusa-d d'en haut tura, ur d-tusa, tura, il y a plus de corruption en bas. Tfuk i ukessar. Tfuk i ukessar. Ulac, ulac d acu. Ulac, lɣaci ur ttaman ma tečča, a sidi, wa nxeddem, cu ma, mi tusa-d i usawen, c'est-à-dire yiwen, un fonctionnaire, il est bien payé. Normalement, pour faire son travail, non, c'est pour dormir. Ad tafeḍ yettaɣ aṭas, ma usan-as les ordres iwsawen ad ten-yexdem, ur s-d-usin ara, non. Kečč tura ticki tuḥwaǧeḍ lḥaǧa, ma tessneḍ abɛaḍ akka lqiyada, et cetera, tu appelles, atan txedmeḍ ccɣel-ik, c'est pas de problème. Mais ma yella ur tessineḍ ara abɛaḍ, tu n'as qu'à attendre. Terju. Alors, ad naf à la fin, c'est donc le service public, donc, i d-nniɣ, mačči kan il est privatisé, yuɣal am le système-nni féodal. C'est pas, wagi, c'est un système économique, yeɛni, n zik, yakk, le début de la création de l'État, c'est un système féodal. Système n nubala i s-qqaren. Yiwen mi ara yili di service public, ad tafeḍ yeṭṭef-it, même ma yeṭṭaxer, ad d-yawi le plus proche, soit d mmi-s, neɣ d yelli-s, neɣ, je sais pas, ad t-iremplasi. Ça, c'est un droit i yuɣal. Yuɣal c'est un droit, akinin. Nekki, mačči d la compétence. Non. Ad tafeḍ yeṭṭaxer di Sonatrach, eh ben, il ouvre droit ad d-yawi abɛaḍ si tiri, ad t-iremplasi. Voilà. Ur d-yufi ara deg umḍiq-nni-ines akk, ad s-d-afen amḍiq anda nniḍen. Voilà. Et ainsi de suite. Ad d-tafeḍ, yerḥem baba-k, dɣa kečč, dɣa nessaweḍ ɣer lweqt anda la Sonelgaz, les travailleurs de Sonelgaz ur ttxelliṣen ara trisiti akked lgaz. Neɣ ttxelliṣen ahat une petite partie, je ne sais pas comment, mais apparemment, ils payent pas, ils payent rien du tout. Ttxelliṣen ara. Ṣḥab les PTT, enfin, les PTT, l'Algérie Télécom ne paye pas le téléphone. C'est des milliers ixeddamen nutni sɛan, c'est des centaines. سبحان الله العظيم, ṣḥab la Sonad ne paye pas l'eau. C'est des services publics. Donc, ula d Nafṭal ad yerni ur ttxelliṣen ara l'essence. Je pense, hein, balak. Ur ẓriɣ ara ɛla kul ḥal, je suis pas sûr, mais je pense ula d nutni ad sɛan ttaken-asen les bons, sserɣayen l'essence ɛla ṛuḥ-hum. Ẓriɣ, sliɣ, je peux pas le confirmer, mais sliɣ belli yiwen n la Sonelgaz, c'est un travailleur Sonelgaz, yesɛa un compteur, donc ur yettxelliṣ ara. Lḥara-nni akk i yezdeɣ akken waqila une dizaine, d netta i sen-ibranci. Yeznuzu-yasen. Yeznuzu-yasen l'électricité. Service public. Tinna mi ara teṭṭfen, yeɛni. Je pense ṭṭfen-t winna, mbeɛd staxren-t. Ah oui. Mais c'est comme ça. Kif kif ula d akk les services, meɛna ṭṭfen-t. Parce que la règle, c'est pas comme ça. Mais quand même, cwiya, ad naweḍ ar tmurt, tuɣal d le féodalisme. Dayen, uɣalen les services, uɣalen d les propriétés privées des gens qui travaillent dinna. Tuɣal ula d l'université, ɛebd Rebbi. L'université bac ad k-d-iṣiḥ magister, neɣ ayen ad tiliḍ, ad tiliḍ tessneḍ abɛaḍ dinna, neɣ d tiliḍ-as. Tafeḍ nutni kan wway gar-asen, nutni d warraw-nsen, wa ma yetbaɛ. Ṭṭebba, akka, akka, ṭṭebba, spécialité. Dernièrement, di Wehran, di Wehran, taqsiṭ, slan-tt akk medden. Subḥan Allah lɛaḍim. Ad iruḥ ar Sénégal, ad iɣer, zeɛma, umbeɛd ad ixdem transfert, netta, yella yiwen dagi yeɣra médecine. Wallah, ar lettres i yeɣra. I d-nnan, nekk ur t-ẓriɣ ara exactement, mi nnan-d yeɣra yid-neɣ lettres, umbeɛd, asmi kecmen ar l'université, yeɣra médecine. Yeffeɣ-d chirurgien dentiste. Ah, bah voilà. Voilà, donc, un service public. Ad ten-id-yehdu Rebbi. Ad tt-iqil Rebbi diɣen. Ad ten-id-yehdu Rebbi. Ad ten-id-yehdu Rebbi. Ulac. Wa ɣ-isellek Rebbi diɣen. Wa ɣ-isellek mmi-s. Tanemmirt-ik a Maître Belqasmi, ad k-id-nemlil i tedwilin i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Inchallah. War tufat.